Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ 10000 ရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဘုရားကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျားဖျား လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်ကို ဧကန်ဆယ်ဆယ် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာဘုရားကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျားဖျား စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင့်ထိုးထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမဆိုး ရုပ်ကဆိုး အာဂါသဆိုး နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုန်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝေသဝနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သကြားနတ်မင်း၊ သုယာမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်၊ ကုန်းပတ်ရခိုင်များ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာခိရဘီလူ၊ ဟေမာဝတဘီလူ၊ ပဟရာဒသူရ၊ ဝေပစိတ္တိသူရ၊ ရာဟုသူရိန်စသော ဥပါသကအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း၊ မျိုးဟောင်း၊ ဘိုးဟောင်း၊ ဘွားဟောင်း၊ ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ် တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရေစဲပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kevalam pubbavante တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမရှက် သက်သက်သာ ကင်းဝေး မင်းမျိုးမင်းနွယ်ချည်း ဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇāsave ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ခတ်မပဲ ရဟန္တာကြီး သက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi သေ bhikkhūhi 500 တန်းရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် parihutto ထက်ဝန်းကျင် ခြန်းရံအပ်သော ဇိန မဂ်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော သတ္ထာ မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ သက္ကတိုင်း ကပိလုပြည်၌ sāyārabbhe အရိပ်ရည်တို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော မဟာဝနေ မဟာဥတောကြီးတွင်၌ ဝိရန္တော သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantato dasahi sahassehi cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် 10000 ကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍ sannidhinnānaṃ အညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အချိန်မှာ samayo nāma တွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို adesayī အမည်နာမ ညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် ဤသူဤမည် လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကား ဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကို ပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေကို ပြည့်စေတတ်သော varaṃ တောင့်တအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsapabūtihi devehi သုဒ္ဓဝါသဗြဟ္မာ စရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayaukkhātaṃ ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယနာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သော သုတ်တော်ကို ဟေးသူတော်ကောင်းတို့၊ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပီပြင်ပြတ်သား ရွတ်ပွားသရေစဲကြပါကုန်စို့။ Hīmavantā-sāraṃ gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susunāga-purakkhaṇo mukhadesitā puṇṇame. Cakkavāḷa-paricchedaṃ bhūmyā paṭhamajhānikaṃ, dasasaṭṭhīpi vāḷhake nisinne nimite ṭhite. Rāgena taṃ parivajjanto tiṇañca vibhāṭakaṃ. Mahāvyūhaṇḍumaulānaṃ vitakānañca culakaṃ. Tuvaṭagentu sattānaṃ purāparañca bodhīnaṃ. Vutthuṃ bhikkhūnamāsehi samayaṃ nāma dassanaṃ. Nāmakkhaṇena yizzevaṃ dhammābhisamayo kathaṃ. Kaḷāriṃ tissa-dīpena nisaṃ pīḷaditopi vā. Tasmā bhinnavaḍḍhanesu maṅgalaṃ vadātha idaṃ. Vuttabbaṃ vissaraṃ sotuṃ devā tantaṃ bhaṇāma bho. Satehi pañcamatehi khīṇāsavehi kevalaṃ. Bhikkhūhi pubbavasehi sattā jino parivutto. Sagge kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane. Samantā sotasabbehi cakkavāḷehi dasahi. Āgamma sannidhinnānaṃ devānaṃ yamadesayhi. Āyuddhikākaraṃ sabbasampattithārakaṃ varaṃ. Suddhāvāsabhūtehi devehi paṭinanditaṃ. Sabbarogabhayaggataṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ attano ujukaṃ āgañchu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū siyāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno; odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo.